Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст арф хъӕдгӕмттӕ ныууагъта нӕ адӕмы зӕрдӕты дӕр, уӕлдайдӕр та хӕсты фыдбылызтӕ йӕхи цӕстытӕй чи федта ӕмӕ бавзӕрста, уыдоны. Гуыцмӕзты Клавдя знаджы ныхмӕ хӕсты быдыры нӕ хӕцыд, фӕлӕ иумиаг уӕлахизы тыххӕй хистӕрты ӕмрӕнхъ фӕллой кодта фӕсчъылдымы. Хӕст райдайӕны ууыл цыд 12 азы ӕмӕ йӕ ныййарджытимӕ цард Куатетрийы хъӕуы. Куыддӕр цыппӕрӕм кълас каст фӕцис, афтӕ райхъуыст, зӕгъгӕ, хӕст райдыдта. Ууыл Клавдийӕн дӕр фӕцис йӕ ӕнӕмӕт цард. Уӕззау рӕстӕг ӕркодта адӕмыл. Хӕстхъом адӕм фӕцыдысты фронтмӕ ӕмӕ кусыны сӕр бахъуыд сылгоймӕгты, сывӕллӕтты ӕмӕ кардзыд адӕмы. Клавдия дӕр йӕ ӕмцахъхъӕнтимӕ иумӕ суанг Уӕлахизы бонмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр цалынмӕ нӕлгоймӕгтӕ фронтӕй не рыздӕхтысты, уӕдмӕ куыста колхозы. Афтӕ бирӕ азты фӕллой кодта райгуырӕн бӕстӕйы фӕрныгады рӕзтӕн. Обкомы куыста Косты Ермоня. Авдӕдӕстӕм ёстилдӕ лӕппутӕ, мӕхи ӕстӕ, фӕндзӕм къласы сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ цохна кӕны сахуыр кодта, ракодта ӕмӕ-иу уый дӕр махимӕ уыди боны дӕр мӕ уый дӕр куыстам ӕмӕ мах дӕр куыстам. Клавдийӕн уыд азты дудгӕбӕттӕ мысгӕйӕ йӕ зӕрдӕ бауынгӕг вӕййы, кӕд ӕмӕ советон адӕм фашизмыл фӕуӕлахиз сты, уӕддӕр сӕ хъӕуӕй хӕстмӕ цы стӕс лӕппуйы ацыд, уыдонӕй иу дӕр нал ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ. Ӕмӕ кӕд хӕст куатетриӕгтӕн дӕр бирӕ маст ӕрхаста, уӕддӕр хъӕцыдысты сӕ зынтыл ӕмӕ та бавнӕлдтой сабырадон куыстмӕ. Йӕ дарддӕры цардыл хъуыды кӕнгӕйӕ Клавдия рацыд горӕтмӕ, ам фӕцис библиотекӕры курсытӕ, стӕй кусын райдыдта централон библиотекӕйы. Фӕстӕдӕр сӕ цард баиу кодтой йӕхи хуызӕн фӕллойуарзаг ӕмӕ ӕгъдауджын лӕппу Тедеты Викторимӕ ӕмӕ ӕрцардысты Ленингоры районы. Виктор Картёха уроктӕ лӕвӕрдта, уырыссаг уроктӕ. Дыууӕ сей едвӕрӕг кодтой. Гыдумӕ ракодтой мӕ уым та директоры бынаты мӕ директор ӕджы фӕкуыста 12 азы. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр 12 азы та уым фӕкуыстон библиотекӕйы. Гостник бозыдтӕн иууылдӕр. Клавдия йӕ ивгъуыд бонтӕ мысгӕйӕ радзырдта йӕ цардӕмбалимӕ иумӕ адджынӕй кӕй фӕцардысты, ӕппӕт дӕр иумӕ ӕмӕ ӕмдыхӕй кӕй арӕзтой. Сӕ кӕстӕртӕ куы бахъомыл сты, уӕд бинонтӕ фӕстӕмӕ рацыдысты горӕтмӕ. Ахӕм амондмӕ уыди сӕр иу хъуыддаг тыххӕй базыдтӕн, хъуыддаг сарӕзтой. Мӕ иу фӕзуӕрттӕ санаторийӕ акуыстой. Дӕсмӕ дӕр куыстон дӕр уым. Мӕ фӕзырдтой областная детская библиотека. Библиотекарӕй. Виктор ӕмӕ Клавдяйы зӕнӕг сӕ хистӕртау рацыдысты ӕгъдауджын ӕмӕ ныр сӕ бинонтимӕ лӕуд сты царды раст фӕндагыл. Кӕд ӕмӕ Клавдия зын ӕмӕ уӕззау цард фӕкодта, уӕддӕр у цардбӕллон адӕймаг, уарзы йӕ бӕстӕ, йӕ адӕмы ӕмӕ йыл кӕд азтӕ сӕ уӕз ӕруагътой, уӕддӕр у активон, цымыдис кӕны нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутӕм. Фӕрсы бынӕттон мыхуыр, кӕсы телеуынынадмӕ ӕмӕ кӕддӕриддӕр бацин кӕны нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ хорз хъуыддӕгтыл. Гобозтагонд Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон.